du masat, nhtoi mung rai nga ai hte maren, Ga Shagawp laika daw kaba 3, kaji 35 kaw mahta re nna, nai hpaji hte sali wunli ngu ai ga baw hte, yawng hpe n-gun jaw mayu hku re, grau nna gaw, yanhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw nga ai Chyum jawng ni hte seng ai lam, Chyum jawng ni a shakut shaja nga ai hte, dai ni mungkan ntsa hta nga nga ai Chyum jawng ni a mabyin masa ni hpe chyi mi shingdaw re na, anhte n-gun jawm la ga ngu na lajin yu hku re ngu. Ga Shagawp laika daw kaba 3, daw kaji 35 hta dai hku tsun ai. Hpaji rawng ai ni gaw da arawng sadang sali wunli hkam la na ma ai da, angawk ai ni chyawm gaw kaya kahpa hkrum sa na mara ai. Ya anhte Myen mung masha ni la tsun tsun re, ga langai, Facebook kaw hti hkrup ai. Dai ni anhte Chyum jawng, Chyum daksu, masat nhtoi mung rai nga ai hte maren, dai de chyi mi hkrup ja re ga rai nga ai. Nanhte nawku hpung masha ni mung hti hkrup na re kam ai. Dai ni anhte Myen mung kaw da, loi dik htum ai janmau hpe lu na matu gaw, Hkristan ni hte seng ai Chyum jawng ni kaw na re da. Dokta byin na loi dik htum mung, Myen mung kaw na Chyum jawng ni kaw na re nga. Tsun yu ga gaw, janmau ni, i, bung paw law lu ai hku ngu na, tsun yu ga rai nga, tsun yu ga re. Ya dai ni ndai gaw, anhte KBC kaw na Chyum jawng ni n lawm ai ngu hpe, shaleng mayu. Anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw, Chyum jawng ni nga ga ai. Anhte yawng chye ai, Nawng Nang, Kuhkai, Ginwang ni kaw na hpaw ai Chyum jawng ni. Ndai ni yawng a myit masin salum, i, daju gaw, i, Nawng Nang kaw rai nga ai, i, Kachin Theological College and Seminary nga i, KTCS nga, Jinghpaw Wunpawng Chyum Daksu nga, ndai gaw yawng a masin salum re nga i. Dai majaw Chyum jawng ni a daju, KTCS a lam hpe kadun ai hku na, i, labau hpe tsun dan mayu. I, hpa majaw labau hpe tsun ai i, nga, dai ni anhte kaw nga ai anhte a Chyum jawng ni, i, grau na yan e KBC kaw rai nga ai buga hpung ni de, i, magam gun nga ai sara ni law malawng, i, hpaji hkaja wa anhte Chyum jawng ni gaw, mayet Facebook kaw tsun ai Chyum jawng ni hte n bung ai, i, hpa majaw ngu san yang, i, mani mana sha, i, byin wa ai Chyum jawng ni n re, dai hte maren sha re, ndai gaw jaw ai janmau ni mung, i, shaning masum mali ni ram, i, gan katset la re nna jaw ai baw janmau ni n re ai, ngu hpe chye shangun yu na re. Ndai Nawng Nang Chyum Daksu hte seng nna i, labau hpe kadun ai hku na, i, tsun dan yu. Moi Nawng Nang ngu n nga shi ai, Kuhkai ngu n nga shi ai, ya Ginwang kaw na hpaw ai Chyum jawng ni ngu n nga shi ai, aten hta, 2032 ning gaw, June shata gaw, ndai Kachin Bible School ngu nna Manmaw kaw shawng hpaw hpang ai re da. Dai aten hta jawng ma marai jahku sha nga ai da. Dai kaw na 2935, i, masum ning na a hpang, Kuhkai kaw na, Manmaw kaw na, taw Kuhkai de bai htawt mat wa. Kuhkai kaw htawt ngut ai hpang gaw, i, 2 ning lung ra ai program hpe ndai kaw hpang ai, ngu na, i, labau hta mu lu. Dai soi gaw, Kuhkai kaw ndai 2 ning sharin achyin ya ai gaw, grau na shanhte, i, ndai, kung kyang wa na matu gaw da hkaw tsun ai lam, i, sasana hkaw tsun ai lam hte sakse hkam ai lam hpe madung, i, yaw shada re na sharin achyin jaw ai lam re da. Rai timung, 2945, 42 kaw na 45 lapran gaw, jawng shakring pat kau ra ai, da, i, labau hta yu shaloi, mungkan majan lahkawng byin wa na, i, Myen mung kaw mahkra wa nna pat kau ra ai, ngu na chye na. Rai timung, 1946 kaw jawng bai hpaw ai, jawng bai hpaw na, 1950 ning kaw na gaw, Chyum jawng de lung na matu yawng hpe n hkap la sai. Ndai kaw na gaw, tan sanit awng ai ni hpe she Chyum jawng kaw nnan hkap la hpang wa ai, da i. Ya anhte daw gaw dung taw ni anhte tan sanit awng ai ni hpe hkap la sai nga yang, anhte myit gaw chyi mi yu kaji, yu kaji rai na re. I, lai wa sai ten na tan sanit ngu gaw, dai ni anhte dokta lu ni hta grau chye. I, kadun ai hku tsun ga nga yang, anhte hta grau kung kyang ai ni re. I, mare hpe up ai ni, mare du ni, bum du ni, i, grai kung kyang ai jawng sara ni re. I, dai ni hpe she, htaw lai wa sai 1950 ning, Chyum jawng lung mayu yang, Chyum jawng gaw hkap la ai. Ndai kaw na hpang ai da, dai kaw na 1966 ning, ya anhte yawng chye ai, i, Myitkyina nawng nang de, Chyum jawng hpaw hpang wa ai re da, Chyum jawng hpaw hpang wa. Ndai Myitkyina nawng nang gaw hpaw hpang wa ai kaw na, 1974 ning kaw na gaw 4 ning program hpe hpaw hpang wa ai da. Ndai kaw na gaw 1982 ning kaw na gaw Kachin Theological College or School ngu na shawng shaga ai kaw na hpang de Kachin Theological Seminary, i, ya gaw Kachin Theological College and Seminary, i, ngu na shaga mat wa ai re da. Dai ni nga yang, shaning gade ning rai sai i nga yang, 93 ning rai sai ngu na mu lu. Ya hpa majaw ndai labau hpe tsun ai i, ngu ai shaloi, ya anhte 1932 ning kaw, i, jawng ma jahku de hpang ai, i, Kachin Bible School ngu ai ya, dai ni anhte Sunday School zawn de, ndai gaw anhte wungkat jaw ai zawn de, jawng kaw na hpang wa, i, dai ni shaning 93 ning na ai hpang, i, jawng ma gade law mat wa ai i, nga yang gaw, ya dai ni, 1225 ning, 1226 ning kaw lung na jawng ma jahpan pyi naw, htaw, campus kaw nga ai ma, i, shinggan kaw nga na lung ai masha ni ma yawng pawng yang, masha 1207 re, nga tsun ai. I, dai gaw lung mayu ai ni yawng hpe hkap la da n rai nga. Masha 3000-4000 entrance hpyi ai kaw na, jen kau nna lu hkap la ai madang hpe hkap la da. Tsun yu ga gaw gade raw jat mat wa ai, ngu hpe tsun ai. Ngu na dai ni anhte a nawng nang, anhte KBC kaw na madu ai Chyum jawng ni gaw mayat tsun sai. Shang ra matu, masha hkying kaba, entrance sam goi hpyi kaw na she, masha hkying jan ram hpe lu hkap la ai, jen kau ai, jen kau ai. Lung mayu shagu mung n mai lung ai, myit katu na sha mung n mai lung ai, English laika chye na sha mung n mai lung ai, lam shagu jep na she masha law law kaw na, kaja dik htum ai ni hpe hkap la nna, sharin ya ai lam re, sharin ya ai lam re. Dai ram galu galang hpa majaw anhte a Chyum jawng labau hpe tsun ai i, ngu ai shaloi, ya dai ni anhte mayat tsun sai, anhte Chyum jawng na jaw taw ai, Chyum hpaji de seng ai janmau ni gaw anhte, i, gan katset la ai, i, janmau ni n rai ga ai, i, dap bung kayat na matu sha jaw ai janmau ni mung n rai ga ai, i, grai re nna, masha langai a chye ging chye ang ai lam ni hpe atsawm jep sagawn re nna, jaw ai janmau ni re, ngu hpe mung chye shangun yu. Hpa majaw dai hku lu tsun ai law shara, ngu san yang, labau hpe yu ai shaloi, 1932 ning kaw hpaw hpang ai rai ting da, 1953 ning rai aten du ai shaloi she anhte LTH ngu ai ndai layman ni hpe jaw ai i, Licentiate Theological Certificate hpe ndai kaw na she lu jaw hpang ai re da. 1985 ning kaw she lu jaw hpang ai LTH. Hpaw ai kaw na shaning 53 ning na yang she LTH jaw hpang ai re. Ndai lapran gaw aten gade na na hkyen lajang ai ngu hpe chye shut yu na LTH a jaw na matu pyi. Dai kaw na, 1990 ning du yang she anhte BTH ngu ai, Bachelor of Theology hpe jaw hpang ai re. Chyum jawng hpaw hpang ai kaw na, kanoi 58 ning, shaning 60 ning ram du yang she Bachelor hpe jaw hpang ai. Dai kaw na shaning 64 ning na ai hpang, 1606, 66, 67 hkan e she, anhte M.Div ngu ai i, Master of Divinity hpe jaw hpang ai. Ya hkying gaw 18, 19 kaw na gaw anhte M.Th ngu ai Master of Theology hpe jaw hpang ai. Ya ganoi shaning jahku shaning na ai hpang she, Doctor of Ministry ngu ai doctorate degree hpe 2020 she 23 ning kaw she jaw hpang ai re. Ndai labau hpe yu ai shaloi, janmau taw LTH kaw na gawng ngwi, gawng ngwi, gawng ngwi, gawng ngwi, tsaw wa lu na matu, ganoi masha ban langai daram, shaning 50, 60 ning daram, rang re na jaw ai janmau ni rai ga ai, ngu na anhte nawku hpung masha ni chye shangun yu na re, chye shangun yu na re. Dai majaw mayat tsun ai hte maren, dai ni anhte KBC kaw na, Chyum jawng ni kaw na jaw ai maisau pa ni gaw, boi degree lem mat n rai ga ai. Chyum jawng ni kaw na jaw ai janmau gaw, masha langai a kung kyang ai lam ni hpe masat masa jaw ai janmau ni rai ga ai, ngu tsun yu ga re. Ya ndai gaw kabu ai lam langai nga. Dai gaw hpa rai i nga yang, labau kaw hti yu shaloi kaja nga yang da, Chyum jawng a npawt gaw, 1901 ning kaw na ngu na mai tsun ai da. Hpa majaw nga yang, dai aten kaw na sara kaba Sawot ni, sara kaba Hanson ni gaw Jinghpaw laika hpe sharin hpang wa sai majaw, Jinghpaw Chyum laika lu sai. Ya ne Jinghpaw ni Jinghpaw ga she shaga taw ai, Jinghpaw laika n chye. Dai hpe sharin hpang wa sai majaw, Chyum jawng a npawt gaw dai kaw na mai tsun ai, nga mung ka da nga. E tsun nga nga yang, labau hpe yawng 1901 ning kaw na she anhte hti ga nga yang, shaning 124 ning, 25 ning de du mat wa sai. Grai aten na mat sai, Chyum jawng re, ngu na lu tsun ai. Rai timung, ya hpa majaw kabu ai, ngu na tsun ai shaloi, dai ni ganoi shaning 100 ning na mat ai rai timung, dai ni anhte nawng ngang Chyum jawng hte dak kasu kaw na gaw, madung hku na gaw, Karai hpaji hpe madung dat nambat langai tawn nna matut sharin taw nga ai hpe mu lu majaw kabu ai, ngu na tsun yu. Ya, nanhte san na re, sara Chyum jawng kaw wa me, Chyum jawng, Chyum hpaji sharin ai wa hpa laklak lai lai, kabu ra a ta, ngu na san na ga san ni nga na re. Hpa majaw dai hku tsun ai i, nga yang ya, dai ni anhte mungkan kaw nga ai. I grau na gaw anhte America kaw nga ai, Ivy League i mungkan kaw mying kaba ai. Dak kasu kaba ni malawng gaw, ngoi gaw anhte Chyum jawng zawn e sha, i, Kachin Bible School nga zawn e, dai zawn e jawng kaw na hpang ai dak kasu jawng ni chyu re. Rai timung, shaning na mat wa ai hpang, ya dai ni ndai mungkan hta mying kaba ai dak kasu jawng kaba ni hta, Karai lam nau n tsun sai, Karai Kasang nga ai lam nau n sharin sai, Karai hpaji nau hkyit n tsa mat sai. Mungkan hpaji ni hpe grau na madung dat mat wa nna, Karai hpaji ni gawng ngwi, gawng ngwi, gawng ngwi man mat wa ai, ngu ai labau hpe mu lu ai, ya kaning ngai tsun dan. Dai majaw, dai ni anhte nawng nang, anhte nawng nang Chyum jawng sha n re i, anhte KBC kaw na nga ai Chyum jawng ni, ganoi shaning 100 ning maga de du mat ai rai timung, Karai hpaji hpe madung dat na sharin taw nga ai gaw, anhte a kabu hpa rai nga ai, ngu na dai majaw tsun ai re, ngu, dai majaw tsun ai re. Ya dai ni anhte Chyum jawng ni hta grau na, ya anhte nawng nang kaw nga ai, nawng nang Chyum jawng hta gaw, ya aten hta Karai hpaji sha n re sha, dai mungkan kaw na i liberal art ngu ai, kaga music hte seng ai, science gaw n lawm shi i art hte seng ai, language hte seng ai, the vocational i hpaji ni mung law law ya gaw sharin mat wa ai hpe mu lu. Rai timung, dai ni dai ahkying ten du hkra gaw, Karai hpaji hpe grau na naw, madung dat na naw, uza pe na naw, sharin taw ai, ngu hpe mu lu. Ya Ga Shagawp laika daw kaba 90 gaw dai hku tsun ai. Yehowa hpe hkrit hkrum ga ai myit gaw da, hpaji byeng-ya a npawt rai nga ai da. Chyoi pra ai wa hpe chye chyap ai myit gaw da, zai byeng-ya rai nga ai da. Ya dai ni, anhte Wunpawng myu sha ni a myit masin salum i, anhte a Chyum dak su re nga ai shaloi i, anhte a myit masin salum hta mayat hpe mayat tsun ai, Karai Kasang hpe hkrit hkrum ga ai lam, ndai gaw madung rai nga ra, Myit tsun sai, dai ni du hkra gaw madung du hkra naw rai nga ai, du na ra ahkying ten hta mung, Chyum hpaji gaw, anhte a chyum dak su ni hta nambat langai shara gaw galoi mung nga ra ai, ngu hpe anhte nawku hpung masha ni mung, galoi mung myit dum nga ra. Hpa majaw dai hpe alang lang tsun ai rai. I dai ni, mungkan hta mying kaba ya, dai ni Princeton law, Stanford law, Harvard law, Yale law, ngu ai ndai daksu kaba ni mahkra gaw lai wa sai ten hta yawng anhte zawn re, Chyum jawng kaw na hpang ai re. Rai timung, gau ngwi, gau ngwi, gau ngwi shaning na mat wa ai hpang, shawng nnan gaw Karai a Chyum hpaji gaw mahta re na mungkan hpaji hte chya ai rai nga. Rai timung, gau ngwi, gau ngwi mungkan hpaji hte chya, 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 chya re na lai mat wa na, Karai hpaji hpe malap kau ai madang de, dai ni du mat wa ai, daksu kaba ni. Ya nkau daksu kaba ni hkan e gaw Karai lam pyi naw, nau n jahta sai. Jahta yang pyi naw, kaya kahpa ngu ai maga de du wa. Tsun mat wa gaw, Karai Kasang nga ai ngu hta lai mat wa sai. I, mungkan hpaji ni nau ning tawn mat nna, i, Karai Kasang hpan e ngu hpe n kam sai. Karai Kasang hta grau chye lai mat ai maga de du mat wa ai, sadi ra ai lam re ngu hpe tsun yu ga re. Dai majaw, dai ni anhte byin ra ai lam gaw, i, ya anhte Chyum daksu ni, i, Karai hpaji gaw mahta, mungkan hpaji de chya, dai rai nga. Mungkan hpaji de chyu anhte chya re nna, Karai hpaji de malap kau ai lam de anhte n mai du ai, ngu hpe anhte myit dum ra. Hpa majaw dai hku tsun ai rai shara, ngu san yang, ya mungkan kaw nga nga Ivy League law law kaw na ya dai ni anhte America kaw grai mying kaba taw i, nanhte mung yawng chye na re, Harvard daksu a lam hpe tsun dan mayu. Harvard Chyum jawng ne lam hpe n tsun jang, dai ni American mungdan kaw nga nga Chyum jawng ni a masa, gara madang kaw nga taw ai, ngu hpe kachyi mi, shanhte na status, shanhte nan de statistic galaw da i, research galaw da ai hpe chyi mi tsun dan mayu. Ya dai ni anhte Myen mung kaw chyaw gaw mayat tsun sai i, Chyum hpaji de seng ai Chyum jawng law she law, jaw ai janmau ni mung law she law, loi dik htum mung dai sha re. Rai timung, dai ni American gaw da, 1966 ning gaw Chyum jawng 600 jan nga ai da. Rai timung, 1996 ning de du wa shaloi gaw, Chyum jawng ni 100 jan sha nga sai da. 90% drop mat wa ai da. Tsa lam shadang 90 hkrat sum ai da. UK kaw na Chyum jawng ni gaw da, 1960 ning gaw 300 jan nga ai kaw na da, 1990 ning maga de du wa yang, Chyum jawng 200 300 sha nga masai da. 99% drop ai da. Germany kaw chyaw gaw, Chyum jawng ni drop mat wa, 65% re da. Spain kaw gaw 85% da, hkrat sum mat wa, gade sha ai ngu gaw, daw mi n re, kanoi mat wa na maga de re, ngu hpe mu lu. Tsun yu ga wa, dai ni mungkan madang kaw nga nga Chyum jawng ni mahkra hkrat sum mat wa, dai hpe tsun yu ga. Dai kaw na, ya dai ni anhte a gumsan magang wa de, ya akying gang de na ga law hkat taw nga, Harvard daksu a lam hpe kachyi mi tsun re na, anhte dum na matu, mat wa chye ai ngu hpe dum na matu tsun yu. Ya anhte Harvard Chyum daksu gaw anhte yawng chye, oh, daksu kaba gaw anhte yawng chye i, nkau mi yawng du ga. Ya, 1636 ning gaw, the Harvard, John Harvard ngu ai wa woi hpang ai re da. Shi nan mung, i magam gun ramma rai nga. Magam gun ramma re majaw, magam gun masha law law pru wa na matu, New College ngu ai mying hte Chyum jawng hpe hpaw hpang ai da. I, dai kaw na gau ngwi, gau ngwi, gau ngwi, gau ngwi, raw jat mat wa gaw, ya dai ni anhte chye, American mungdan gaw, i, na dik htum ai hte, ning tawn ai, hpaji lam hta tsaw dik htum ai, daksu madang de du ai. I, shanhte hpaw hpang ai kaw na, dai ni 1925 ning ngang shaning 346 ning na sai. Ya shaning 300 ning na mat ai hpang, ya dai ni Harvard daksu kaba gaw, mayat Karai Kasang a mungga hpe sharin na ngu na hpaw hpang dat ai Chyum jawng, ya dai ni daksu kaba byin mat wa shaloi, Karai masa hpe sharin ya na ngu ai gaw, htaw npu de du mat wa, mungkan hpaji htaw ntsa de rai mat wa ai da. Dai majaw shanhte a jahpan hpe yu ai shaloi, dai ni Harvard daksu gaw, 2023-24 ning gaw lung ai jawng ma mun masum jan ai da. Ndai pyi online kaw na 7000 jan yawng pawng yang mun mali jan ai da. Dai kaw na Chyum jawng ma gade nga ai i, ngu shaloi, Harvard Divinity School gaw Chyum jawng ma gade nga ai i, ngu jahpan hpe yu ai shaloi, masha 357 nga ai da. Ndai 357 jawng ma ni a background hpe yu ai shaloi, anhte Hkristan ni kaw na sha n re, bada pawng zung, background 46, anhte Hkristan, Buddha, Muslim, dai ram sha n re, nga manga mungkan kaw na makam mahkra kaw na makam hkrum ai jawng ma ni lawm ai, ngu hpe mu lu ai da. Ndai jawng ma ni kaw garai n nga ai, hpa hpe mung n kam ai jawng ma ni mung law law re. Ya mi yet tsun ai, jawng ma galoi mun mali ram nga ai gaw, Chyum jawng ma 300 jan lawm ai. Dai kaw na Chyum jawng ma daw mi daram gaw, garai ngu ai hkum tsun, hpa hpe mung n kam ai, hkra sharin ai jawng ma ni rai ga ai. Ya dai ni, Harvard Divinity School a sharin ai curriculum ni hpe mung yu dat ai shaloi da, ngu ai lai wa sai, shaning 300 ning jan gaw hpang ai shaloi gaw, magam gun ni pru wa na matu yaw shada ai de hpaw ai da. Ya dai ni galoi 300 ning na mat ai hpang gaw, shanhte a garai masa sharin achyin ai lam gaw, makam hta, makam hta, Karai Kasang hpe hka ja ai, Karai Kasang hpe dinglik yu ai maga de grau na madung dat mat wa ai. Masha a myit sawn ai lam hta, Karai Kasang a sharin shaga ai lam hta, masha a myit sawn ai lam hpe grau na uza jaw mat wa ai. Karai Kasang hpan ai, ngu ai lam hpe nau n kam sai. Mungkan ga gaw shi hkai shi, tabawa alyau, Big Bang theology hte, theory hte byin wa ai re, ngu ai maga de, Chyum jawng ni kaw mung grau sharin mat wa ai. Dai majaw, dai ni anhte American mungdan mungkan kaw byin taw nga ai, numla manghkang ni mahkra gaw, ya mi yet tsun ai mungkan kaw ningtawn dik htum ai masha ni lung ai, moi na Chyum jawng ya na ndai mying kaba ai daksu ni kaw na pru ai jawng ma ni woi awn ai re. Dai majaw, dai ni anhte numla ngu gaw garai hpan ai n re ai. Tinang hkum tinang myit yu nna, dai ni num tai mayu kun, hpawt ni la tai mayu kun, tinang grai tinang dawdan ai baw she re, ngu ai madang de du mat wa ai. Dai ni anhte kashu kasha amu mung Karai Kasang jaw ai sali wunli ngu ai gaw, Chyum laika kaw she rawng sai. I gun na nang n ra yang, nang mai jahten kau ai, ra ai shaloi mai la ai, ngu ai maga de woi kayin mat wa ai. Tsun yu ga gaw, garai mahta hpaji kaw na kau ngwi, kau ngwi, kau ngwi, kau ngwi shai mat wa, galoi shaning 300 ning jan mat wa shaloi, Karai Kasang n nga ai ngu maga de du mat wa ai da, dai Chyum jawng ni. Hpa majaw dai hku byin mat wa ai re, ngu ai shanhte labau hpe yu ai shaloi, lam langai sha nga da. Ndai gaw hpa rai i nga, ndai Chyum jawng hpe madung ja gumhpraw de madi shadaw ai ni a ra sharawng ai lam de hkan ra na re. Grau na asan ga tsun ga nga yang, ya dai ni, lai wa sai ten gaw, anhte sawngba hkan e kachyi kachyaw hti ga ai. Ya dai ni Harvard daksu de seng rai nna, American gumsan Donald Trump asan e tsun nga. Kaga mung masa lawm ai n lawm ai ngai n chye, rai timung shi hpa tsun ai i nga, dai ni anhte Harvard daksu kaba gaw, da American tsuya mung, wan masum mali shaning shagu jaw taw nga ai lapran kaw na, da, anhte htaw Muslim mungdan ni kaw na donation ni law law hpe mung lu la da ai Chyum daksu re da. Dai ni communist ngu ai mawa kaw na ja gumhpraw ni law law hpe mung lam amyu myu hku na la da nna, ndai ja gumhpraw ni hte i madung kyi taw nga ai daksu re da. Dai majaw, mayat ngai tsun ai i, donation jaw ai, ya Muslim mungdan ni ngu gaw n kam tsun ai i, rai timung, dai mungdan ni kaw na ja gumhpraw jaw ai, kau ngwi, kau ngwi, kau ngwi, dai Chyum jawng kaw up hkang ai, jawng up wa, sharin ya ai professor ni kaw na hkawt kau ngwi, kau ngwi, ja gumhpraw de woi kayin, woi kayin, woi kayin re kaw na, garai mahta hpaji kaw na, dai ni garai shamat hpaji de woi shadu ai lam re. Dai majaw Donald Trump tsun nga ai ya, wa san ja, nanhte, i, communist kaw na ja gumhpraw mung la ta? Taw, Middle East kaw na karum ai ni hpe mung la na, nanhte ya, American mungdan hte hpa akyu jaw lu ai chyum jawng, daksu n re nga, asan ja tsun nga. Dai majaw, myit tsun sai, dai ni anhte daksu ni, chyum jawng ni, ya anhte sadi ra ai lam, ya myit tsun sai, anhte KBC kaw na chyum jawng ni chyawm gaw, ya kanu ai shaning 100 ning de du wa dai timung, anhte a yaw shada lam, anhte a pandung gaw grai naw grin nga ai. Rai timung, na wa yang, ya na Harvard ni, Princeton ni, Yale ni zawn e, anhte garai masa n mat mat na ahkyak nga ai, ngu hpe tsun dan mayu ai lam re, tsun dan mayu ai lam re. Ya dai ni anhte nawng lang chyum jawng hta madung hku na gaw anhte i, dai shanhte a lam hpe hti yu ai shaloi, aten hpring i, staff hku na gaw 40 jan nga ai, nga i, 43 nga ai nga, maigan de hpaji sharin ai marai 20 nga ai da, ahkying bai sharin ai gaw marai 48 nga ai da. Ya ndai maigan kaw hpaji sharin ai marai 20, ya master, PhD sharin ai ni grai law ai. Dai ni wa ai shani gaw, anhte chyum jawng PhD madang hpaw wa na re, nga ga da. Ya mung jaw taw sai da, rai timung, ya gaw anhte KTCS kaw na anhte sha lu jaw n re. KTCS ma, MIT ngu ai English chyum jawng ma, Kayin chyum jawng ma, masum pawng re na PhD program hpe jaw hpang ai. I ya anhte nawng nang kaw na dat ta ai, ndai gaw laika sharin ai, i sara ni PhD janmau du na wa ai shani gaw, i anhte nawng nang chyum jawng madang gaw, i PhD de jaw ai mungkan madang de du wa sa na re. Dai majaw anhte ya KBC USA ginwang kaw nga taw ai, anhte nawku hpung masha ni mung, i anhte alu kaw na ja gumhpraw, i mai byin ai daram, dai gaw chyum hpaji, sa du hkaja ai sara kaba ni hpe, i mai byin ai daram anhte madi shadaw nga ai rai nga. Anhte a yaw shada lam langai sha nga, myit tsun ai. Anhte a chyum jawng ni lani mi mungkan madang dep ai, madang de du wa lu na matu, ngu na yaw shada ai de, ndai sara ni hpe anhte madi shadaw ai lam re. Anhte a yaw shada lam hpe asan sha chye shangun mayu, anhte nawku hpung masha ni chye na matu re, ngu chye na matu re. Ya, chyum jawng ni hpa majaw hkrat sum mat wa ai rai, ngu ai lam masum hpe tsun nna hpungdim mayu ai dai ni, chyum jawng nhtoi re majaw. Hpa majaw anhte nawku hpung masha ni chyum jawng lam wa sara anhte hpe laksan wa sa tsun dan ai i, anhte de mung seng ai. Gara hku seng ai i, ading tawk seng ai. Gara hku ading tawk seng ai i sara, ndai chyum jawng na yu wa na ni, lani mi tingnyang gaw nanhte hpe mungga htawn na ni rai nga, mungga htawn na ni re. Taw, chyum jawng na sharin dat ai lam ni mahkra hpe nanhte hpe sa htawn na ni re. Anhte hpe lani mi wenyi nshat jaw sha na ni re majaw, dai ni anhte chyum jawng greng nga na gaw anhte yawng kaw lit nga ai. Ya na masum hpe tsun ai na, dai ni hpa majaw chyum jawng ni hkrat sum ai rai. Mungkan chyum jawng ni hpe tsun ai, anhte a chyum jawng ni hpe tsun ai n re. Mungkan chyum jawng ni hpa majaw hkrat sum ai rai. Lam masum, shi research gaw tsun ai. Nambat langai gaw, da, nambat langai gaw, sharin achyin ai lam hta grai hkrak ai rai timung, wenyi lam hta hkrat sum ai majaw re. Shi gaw ga shadawn hpa jaw i nga, Shingran laika daw kaba 2, 4 kaw nga, Ehpesu nawku hpung kaw mahta re nna, ga shadawn jaw nga. Ehpesu nawku hpung mung sharin achyin ai lam hta nambat langai. Rai timung, shanhte moi npawt tsawra myit shamat nga ai, ngu na dai hku tsun ai. Tsun yu ga gaw, dai ni chyum jawng ni hkrat sum ai lam gaw, anhte a masha a myit sawn hpaji dinglik ai lam hpe chyu madung da re nna, Karai Kasang a yaw shada lam hpa re ngu hpe hkaja na matu, n-gun kya wa ai majaw re. Dai majaw, dai ni anhte chyum jawng ni a madung yaw shada lam gaw, hpaji ninghkring ni shalat na matu sha n re ai da. Dai hta grau ahkyak ai gaw, sape ajet ni hpe shalat na matu re da. Sape ajet ni hpe shalat ai lam hta gawng kya sai kaw na gaw, ya dai ni American mungdan mungkan ting kaw byin nga chyum jawng ni zawn, anhte mung hkrat sum ai madang de mai du wa ai. Dai majaw chyum jawng ni gaw dai ni garai masa theology ngu gaw sha, n mai myit dik taw ai da. Theology n ahkyak ai, ahkyak ai, dai hta grau ahkyak ai gaw, Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpa re ngu ai madang de du hkra, Baw de hta sharin ai ni anhte myit masin hte hkam la na matu ahkyak ai, nambat langai. Nambat lahkawng gaw, makam hta kayau kaya re ai majaw, Chyum jawng ni hkrat sum ai re, mayat tsun sai. Mungkan gaw mying kaba ya, mying kaba Harvard, Yale, Princeton mahkra, shanhte a curriculum hta, Karai hpan ai Yehowa Karai Kasang a lam sha n re. Mungkan ting na makam ni yawng kaja ai. Jawng ma 300 jan kaw pyi daw mi daram gaw, Karai hpang n kam ai jawng ma ni lawm nga. Mungkan ting kaw na makam ni yawng hpe pawng kahpawn re na jawng ma ni hpe sharin ya. Mayat kaw na makam n nga ai masha dai ni sharin la na, Karai shamat ai, hpang jahtum ngai chye dum ai, ngu ai maga de du mat wa ai. Makam kayau kaya re na, laika sharin ai curriculum ni hta sharin jaw ai majaw hkrat sum ai lam re. 2 Timohti 4, kaji 3, 4 gaw, dai tengman ai ga hpe da, na layawng kau let, maumwi ga hpang de yit mat wa mara ai da, n re ai maga de rai mat wa. Dai ni anhte Chyum jawng sara ni a lapran hta mung, anhte hpung sara ni a lapran hta mung, Chyum laika hpe Karai Kasang tsun yang, tsun ai hku hkaw tsun ai hta, ndai hta chyi mi n hkyeng n hkyeng re na tsun ai masha hpe she, dai wa gaw grai ning tawn nga ai, scholar re, ndai wa theologian re, grai secular byin ai, grai madang dep ai ngu na masat chye. Dai zawn e ni law wa shi ni gaw Chyum jawng hkrat sum ai madang de du wa na re. Dai ni Chyum jawng ni a madung gaw Karai Kasang tsun da ai ndai Chyum laika buk gaw sep kawp jaw ai n shut ai, ngu hpe madung da ra ai da. Madung n da ai shani gaw hkrat sum ai shani rai sai. Dai hku tsun ai. Hpang jahtum na langai gaw hpa i nga yang, Chyum jawng ni a madung pandung gaw sasana rai ra ai da. Sasana de n-gun jaw ai hpaji hpe n sharin jaw sai kaw na gaw, dai Chyum jawng ni a hkrat sum ai nhtoi de du sai re. Hpa majaw i ngu shi tsun ai shaloi, Madu Yesu Hkristu tsun ai, The Great Commission ngu ai gaw, dai ni anhte kamsham ai ni a pandung re da. Karai Kasang tsun da ai ga matsun re, dai hpe anhte n-gun dat re na, dai ni anhte Chyum jawng ni gaw sharin jaw ra ai da. Mungkan hpe daw jau na hta, Madu Yesu Hkristu hpe daw jau na matu, grau na anhte n-gun jaw ra ai. Dai hku tsun na, anhte Haleluya chyu marawn na matu tsun ai n re nga. Karai mahta re nna mungkan hpe daw jau sa wa lu ai, Karai n shamat ai mungkan hpe yu chye ai, Karai hpe myit masin kaw bang da na mungkan ga a lam hpe myit ai mang ai, ndai hpaji hpe madung sharin jaw ra ai da. Dai majaw, Chyum jawng ni gaw dai ni anhte sasana ngu ai pandung shamat sai kaw na gaw da, kri n rawng ai akawp hte bung ai da, nau n na ai da, ga mat na sha re. Ndai masum, anhte hpe research da i, Chyum jawng ni hkrat sum ai lam ngu na shi tsun da nga. Dai majaw hpungdim hku na, ya dai ni anhte nawku hpung masha ni mung, i, tinang alu jaw na madi shadaw nga, i, tinang myit mada nga ai, anhte a Chyum jawng ni, i, gara maga de rai wa nga ai, ngu hpe galoi mung maja nna anhte akyu hpyi myit dum, i, galoi mung anhte n-gun jaw, shading sharai ra ai lam nga yang mung, shading sharai na matu anhte hta mung lit nga ai, ngu hpe, dai ni anhte Chyum daksu masat nhtoi hta n-gun jaw mayu ai lam re, ngu hpang jahtum, Chyum daw langai hti na hpungdim ngu ya. Yawhan laika daw ga 15 daw kaji 5, Madu Yesu tsun ai ga re. Ngai hte hka jang da, nanhte hpa mung n lu galaw myit dai. Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung kaw nga ai Chyum jawng ni yawng grau na rawt jat gulik ba sa wa u ga, ngu na, dai ram mi hte n-gun jaw mayu hku re, ngu hkrai chyeju kaba sai. Ya dai ni gaw anhte Madu Yesu Hkristu a shana shagu mung nga ai hte maren,